DCGB. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Diyos marhay na aldaw. Kami po minapaabot giraray ning pagrespetar sa lambang miyembro ka na pamilya sin Gambilog na susyudad. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que Sabay dyan ang pagpagiromdom na sa paghampang niya to kaining kaaldawon. Ang amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan man tabi. Mina-imbitar na mag-iriba-iba kita sa kudalas 10:30 ninudto. tiene pegas porque es genial. Iyan po kung yaon man kamong tabi nag-antabay sa mga taga-Ligaspi. Kumusta lamang? Me gusta. Kamo ang bitamina, mga taga-Albay, Daraga. Kamo po ang samuyang kusog kan tingog kan banwaan. Paramdam lamang na yaon man kamong tabi sa inman na lugar sa Kabikolan. 0961-759-0888 Smart yan. Bomba que basta. 0961-759-0888 sa Smart. Así, me gusta a mí, así, me gusta. Sa Globe 0926015620. Extano, ecstasy, extano, Makusog man ang buot mi sa tingog kan banwaan na magiriba-iba kita sa pagikan informasyones dyan sa luwas. Ang news team kompleto, Pading Jim, Pading Jomar, Kumpadring Al. Katuwang si Joshua, si Luwens, Buda si Ands. Sa Manibela, siyempre si Henry Mata, The Boy Mata. Sa control technical, sa radyo, AM band, yaon dyan, ang samuya po mana kasarabay-sabay, co-pilot ko, June Police in the house. Newsroom, tarabang-tabang tabi yan na perme, News Direct Edwin, News Manager Mar. Sumada lokal, siyempre pag-abang pakan mga istorya nasyonal, internasyonal, walang lusot po yan sa tandem na yan, mga walang gatapat. NMR and the Direct Edwin. Siyempre, ansa mo yang namamahaw kan masira mo na ano ba yan, maharang-harang giraray. Oh, si Ramza na. Angel Mostaza and Trisha Litana, Buda si Richard Astor. Tarabang Sindadyan Production, Buda sa Broadcast Me Worldwide Internet Online. DZGB News Online sa Facebook, YouTube DZGB Legazpi. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Good morning, Sir Ato Lim. Mabuhay ka. Kamu dyan sa tula-tula, marhay na aga. Ano ang kamugtakan tabi nindo dyan sa tula-tula? Buda dyan sa gabos na taga Santo Domingo, si Mading Veni. Buda si kumpadring Jerry Banta. Maray na aga sa Indo. Siyempre, sa barkada ta dyan si Engineer Ed Baloloy kan MDRRMO Santo Domingo. O dyan sa Kekoys kay Madam Rose Grajeda sa Kamalig Bypass Road. Kumusta ka mo dyan? Porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así. Sige tabi diretso na kita kan sa tuyang mga pag-restorya. Happy morning man tabi and
Regards dyan sa Catanduanes, sa gabos na nagarantabay man sa Karamuran, sa kuyang nga suki man dyan, si Kising na Tuyor. Diyos madyag na ardaw sa imo tabi Kising, buda sa gabos dyan na nagdadarangog man yato. And sa viewers kan DZGB News Online, sa inman na parte kang kinabanasin Pilipinas, Diyos marhay na aga, hali digdi po sa DZGB Legazpi City, Philippines. Yan, tabi. Kaso nakaaging aldaw, napahapyawan niya to, ining manunungod sa, sabi na nga ni Ibagadyun, digdi sa Albay, nag-evolve ang politika. Yan. Igwango niya nin panibagong sitwasyon sa politika sa Albay. Ang sistema ngo niyan yun, quarry and politics is now an integral partner. Yan, partner na tabi ang quarry and politics. What is disturbing in here is may nakahurong kita June na nasa hararom na sirkulo ng politika sa Albay. Ako I will not attest to the veracity kan pinagpaabot sa satuyang informasyon sa katotohanan, pero inilang an ipinaabot sa sato day ako nagtutubo, day ako nagpupropagar na iyo ini, pero ipinaabot lang sa to. Para mo yun, igwaning dakulao ng level ning influensya sa politika kan Albay, ang nagakapirang power holders sa ibang probinsya. Jun, maniwala ka? E dining halangkaw na level kan influensya kan politika, o kaya sa politika kan Albay, igwa na nin substantial effect, may epekto na tabi. Taso intereses kan darakulang politiko coming from other province of Albay, pigpuprotihira na digdi sa sato sa Albay yun. Sa paanong paagi, i-connectar ta so pigasabi niya to kasabago, politics and quarry is now an integral part of the evolution kam politika digdi sa Albay. Ang nakaabot sa satuyang informasyon, ining nagkakapira o sarong dakulang politiko, somewhere else daw, dyan baga pababa pasiring sa Bisaya dyan, igwaning dakulang interes sa quarry digdi sa Albay, kung kaya iningon yan ang sitwasyon takang politika. Kumbaga, I scratch your back, you scratch my back. Ang makatakot kay ni Jun, sabi kan sa tuyang kahuron, kung maghararom din maray an arog kaining kooperasyon kan dua, dipisil nang matingkog ang interes na yan Jun, tatibaad sa indang pagmaabot na mag-hold on sa poder, sana dahil umabot sa punto na magdurugoan na kita digdi Jun. Tadakulang bagay palan, dakulang kwarta ang yaon dyan. Bakung basta-basta. Enough reason tangani na sinda yaon perme sa poder. One of these days, iistorya ko sa Indo kung anong lugar iyan na igwa sa satuya ning interest digdi sa politika sa Albay to protect their interest man sa quarry. Ayan tabi ha, ang satuyang
ata ng sabi nga ni baga paghuna tangaya nakakapiso kita. Baga mapakaray na ngayang sitwasyon. Nag-abibar kita ta nakakapiso kita, kumbaga nakakaganansiyar na kita ta mapapakaray na. Sabi kan sa tuyang source, arog ngaya kayan, paghuna ngaya nakakapiso kita, ito pala ngaya nakakwatruhan kita, apat ka doble. Inda ko sa natabi ha kung iyan po totoo. And I for one, dai po ako minatubod kayan ning kung ano baga mananggadan, pero iyan po ang ipigpaabot sa satuya sa naman na informasyon. Yan. Ayan napigapod na black gold diyon. Yan bagang kuhan. Black gold palan talaga yan eh. So sana ining nagpupuuna na trend digdi ng politika sa Albay, day kita makaarog sa ibang lugar na dahilan sa dakulao na intereses, impluensya, podera sinibapa, nangangaipong igwang itumba. Ano John? Sana day umabot sa araw ka na punta ta, because of the magnitude siguro na nahihiling ninda na opportunity diyan sa quarry kan ining mga influence peddlers na ini tabi. Sabi ka sa tuyang kahoron, it is enough reason na pwedeng mag-ignite ngaya sa mga maabot na daw makaarong nga sa sarong probinsya dyan sa Bicol na nagdudruguan kung igwanin eleksyon. Sana po dahil kita makaarugan. Kita digdi bagas Albay, we are peaceful, loving citizens. Mainit ang dalagang kang politika pag-eleksyon, pero dahil minaabot sa araw kayo na punto. Ang sabi nga ni yung kasatuyang source, tibaad ngaya su numbers game, igwa pa iyan ngayanin. Say, itaram ko John kung ari na lugar ang nigwanin influensya, istorya ko na John. Tabi yan, itaram ta na gusto nindong maisihan tabi pinag-usip sa tuyan, pero di ako nagtaram na iyon po tabi ang nangyayari talaga ha, istorya sa naman niya na paabot sa tuya. Okay, sabi digdi 482. Good morning po Sir Pio. Totoo po ba ang balita about sa recount sa Legazpi? Yan. Manungod dyan tabi for so long a time di kita masyado kaining paparapatol, and we hold our horses here because daiman po tabi iyan nasusubstantiate yan na mga baga nagsisirkular sa media, social media na makikigkig na sa nabagadaan Legazpi o kung ano pa man, nagana na si ito. Daitabi ako kaya o-offer sa indoning pag-ur-restorya ta, dai man po ning legal basis na magparapaluwas kan mga arog kaiyan na istorya, natapos na ngaya so recount, tapos na ngaya so birilangan, ganan na ngaya si Kong Pido, ganan na ngaya so bagong Legazpi. Day kita kaya para patulta, habutang makaarog sa salmog nin salang istorya politika. Day mantabi nin legal basis pa ang informasyon na yan, puro po yan huring-huding. Yan. Ipamugtakta for the sake of argument na igwa na po nin resulta ang birilangan. We go on to the legal process aramon ta. Okay. Pag ito baga paanong so
protesta, recount na ipinagsaangat ni Kong Pido Garbin Jr. sa eleksyon sa Legazpi, nakasaangat ito sa sarong dibisyon sa COMELEC. Taan COMELEC, igwa ni nagkakapirang dibisyon, tulugayod iyan na dibisyon, na tigri 5 miyembros. Diyan iyan pinagdadangog. Ang anuman na desisyon kan sarong dibisyon kan COMELEC, pwede mo yan na i-apilar sa kabilugan kan COMELEC, tigapod na unbank. Okay. Now, taking for the sake of argument na igwa naman agad ning resulta, and if ever, halimbawa sana na ginana ni Congressman Pido, halimbawa, igwa pa yan ning legal process, pwede pang mag-file, susog sa lay, nin motion for reconsideration. Ang kampo na kumbaga na pirdi halimbawa. Pero as of now, day pamantabi ka yan, ha? Wala pa day nga ni nagpapaluwasan nin pa man na komento ang grupo man ni Congressman Pido. So let us just go on with the natural flow kan sa tuyang dalagan digdi sa Legazpi. Ay nguna kang tabi kung yan po naman ang totoo, puputokan lalo na po sa mainstream media. Tapi nagkakaistorya ang mga persona mismong involved dyan sa mga istorya yan. So, hold your horses first. Dahil mo nanigwasan na din kumbaga katrankiluhan na halaton sa naman tabi. Sa tuyang dangog, maybe ining sa mga maabot na bulan, tibaad man ang igwana ning opisyal na resulta yan na pigdadangog na protesta kan eleksyon, manunungod sa eleksyon digdi po sa siyudad nin Legazpi. Tabi, ha? Yan. Iyan na day mo na kita magpara turubod sa bagay na sisay paan sa tuyang pagparatubudan kung ang yan na sa nagkakabara sa niya to sa Facebook bagad yun we should know how to discern. Aram nindo sa muya digdi sa mainstream media ang Facebook garo yan dyan so saro na sa ng community baga na dyan ka nagmahugot nin bareta pero i-verify mo so community na pinagkukuhaan niya mo nin bareta kaito na bakong lataw ta kami misun minapasiring dyan sa komunidad ngunyan lataw na sa Facebook yan. So ayan po, it's a freewheeling open space na Facebook na maski anong i-post mo dyan sige lang tabi. So yan po, ha, wala pa pong ganyan na storya digdi sa Legazpi. And kung inkaso man bagaman agad ang tabay lang kamo sa gabos sa programa tamay interview mo yan ang grupo ni Congressman Pido Garbin Jr. o ang grupo man ni Mayor G. Rosal manunungod sa siring na bagay. Then and only then, tabi, yan, saka na kita tabi kayan magkakapag-conclude. Igaw man paano ning nausipan sa na John, mapabida man sa Facebook, mapost, magkakakirig-kigan nga sa Legazpi. Diyos yan naman. Kung talagang igwa ka nin istoryang arog kayo na igwa ning legal basis, substantial enough, i-post mo. O si Sayso nagpaluwas kan desisyon. Tabi, anong dibisyon? Piraan boto. Yan, tabi. So, baka itong sa mga pabida-bida effect na mga Mariosep nang kamo dyan, relaxa na nga ni tabi, ha? Ang puro post din dyan na mga magkakakirig-kigan sa Legazpi, ngapit na panahon. Latod lang nindo, kung Pido, na yun na mismo magtaram. Ay nga di ba nag-revoke sa nasa na kung Pido ka mo man daw. Diyos maray na agatabi isay mo amigong King Rehinaldo. Kumusta sa familia, Senyor King Rehinaldo? Buda dyan sa kay Dr. Julie and Dr. Ophel C.
Mag-agom si Doc Julie. Good morning tabi Sir Doc Julie. Titam-tam Buda sa imong agom si Dr. Ophel C. tumbang Diyan sa Ibalong Medical Center. O yung mga LTO Medical Certificate, diyan ka mo sa Ibalong Medical Center, pwede man. chikitan chikititan tandang tumbang tepe Uni pa lang tabi so manunugod man sa ining burol buda final resting rights para sa satuyang pagiriba sa media industry. Manunugod bagay ni sa pagkakagadan ni Mar Serrano Arguelles, dating Philippine Information Agency Provincial Director Albay PIA. O nga pud ko mandigdi Papa Mar, si Papa Mar na Serrano Arguelles, nakaburol po yan dyan baga sa St. Peter's Funeral Parlor sa room 202. Ngunyan ang cremation, ikikrimate ini si Sir Mar Arguelles September 1, kung saan ang misa di requiem alas 10 nin aga. And then masunod na ang crematorium process alauna nin hapon kam September 1. So yan tabi ha. So nagharapot manunungod sa details kan pag-cremate as in so final kumbaga farewell rites para kay Sir Mar Serrano Arguelles kan Philippine Information Agency Albay. September 1 po igwanin misa alas 10 nin aga dyan mismo sa St. Peter's sa Bugtong room 202, and then sunod na ang crematorium process. So condolence po sa pamilya kan sa tuyang paghiriba sa hanap buhay si Mar Serrano Arguelles. Yan tabi ha. May nag-text digdi sa tuya, sabi ni 645 sa Masbate yan Pio. Sabi kan texter, bara tabing kuryente digdi sa Bakakay Sir Pio, fiestang fiesta, brown out. Hindi na yung balita. Pag walang brown out, yun ang balita. Happy fiesta dyan sa mga taga Bakakay. Oras Pilipinas, it's 9:29. An oras hatod sa Indokang. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical tests versus Brand X on polyester. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Bineg Integra with Immunoboosters. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc.
ATC Vitaseng sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitaseng, ascorbic acid plus zinc, is the generic name of ATC Vitaseng. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo everyday. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para maliksi sa PE classes? Mag-Milo. With proper diet and exercise. Ang nakaraan sa ginhawa sa piling mo. Tumigil ka, Ika. Kailangan na ng dekalidad na gamot ni Don Eduardo. Pasensya na po, Donya. Ngunit, Mas magaling ka pa sa doktor? Pambihira. Malayo pa ang nilakbay niya. Donya Claudia, pwede naman tayong mag-schedule ng libreng konsulta at laboratory test with partner doctors and mobile lab. Meron pang free BP monitoring sa Generica Drugstore. At higit sa lahat, maaari kang magtanong sa friendly pharmacist para alam natin kung ilang beses iinom ng gamot si Don Eduardo. Totoo ba ang lahat ng yan? Claudia, mahal ko. Eduardo! Abangan ang huling kabanata. Ginhawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, bukod sa abot kaya at dekalidad na gamot, pwede ka pang magpalibreng konsulta with partner doctors at magpa-test sa mobile laboratory partners. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at dekalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kada ako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga. Dugang pa dyan ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Halal certified as in Gibok and Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Sarong certified company na tinawan ng Certificate of Good Manufacturing Practice huli sa matanos as in malinig na proseso sa paggibok ang gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores, asin drugstores sa indong lugar. Kaya, ano pa ang hinahalat nindo? Perming kumplituhon na daw sa Jim's 3+1 Coffee Mix. Para ang labnaw moments, kibuhon, shining moment. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Masama pakiramdam ko, pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to. Talaga?
Sige, magpapacheck up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ari. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center 0917-111-7423. GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose mas strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Paisi, managod sa Special General Membership Assembly. Darakan resulta kani pinasar na Aleco Board Resolution number 051 and 052 Series of 2022. Ipinapaisi ang gigibu na Special General Membership Assembly susug sa Artikulo 3 Section 2 kan Aleco Constitution and Bylaws sa maabot na petsa 3 kan Setyembre 2022. Sabado, alas 2 ng hapon, nagigibuhon sa Albay Astrodome, Legazpi City. Paghuhururunan sa nasabing aktibidad ang mga minasunod. Pagpresentar kan mga pangyayari sa satuyang kooperatiba. Pagmukna kan pinirmahang concession agreement. Kamugtakan kan operasyon kan Aleco APEC 2014 up to present. Audit report kan NEA manugod sa pinansyal, technical as in institutional na aspeto kan operasyon kan APEC. Pagpresentar kan mga naginibo kan mga nakaagi as in presenting Aleco Board of Directors. Mga pagpipilian para mapakarhayan Aleco. Ang pwedeng mag-atendir iyo ang mga lehitimong miyembros konsumidores kan Aleco APEC hanggang Hunyo 31, 2022. Mapoon ang rehistrasyon sa oras na alas 9 ng aga hanggang alas 2 ng hapon. Magdara nin COVID-19 vaccination card maski anong valid government ID with picture as in pinakabagong APEC bill na nagpapatotoo kan sa indong persona para maibitaran ang karipisilan sa pagrehistro. Dahil pwede ang pag-atendir sa paagilin proxy o bako mismo ang nakarehistrong miyembros konsumidores. Salamat sa indong padagos sa suporta sa satuyang kooperatiba. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Salamat, June. Good morning kay Manay Selmang Bahoy. Talaga, nag-text si Manay Selma. Mabuhay ka, Manay Selma. Nagluluto daang pangutuhan
tinutungan na Tapayas, Buda, Bicol Express. Talaga naman, Masiramon. Manay Selma, makipangudto lamang dyan. Tinutungan na Tapayas, Buda, Bicol Express, dyan sa Victory Village. Mabuhay ka, Manay Selma. Kumusta sa familia, ha? Buda kay Kapitan Joy Nabahoy, sagkod kay Kapitan o kaya kay Mading Mabel, kumpadreng Ayan. Sige. Bago mag alas 10. Nasa linya si Ands. Good morning man, Ands. Please, go ahead. Maray na aga, Sir Pio. Maray na aga sa Parantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, siniguro ni retired Lieutenant Colonel Elsie Roldan na napamayungon niyan kan Albay Civil Security Unit o CSU sa Kapitolyo na talagang magkakaiguanin magayon na seguridad ang mga opisina asin iba pang mga aspeto digdi sa gobyerno provincial kan Albay. Iniyan na sigurasyon na pigatao ngunya na pagkaaga kan nasambitan ng opisyal sa ginibong flag raising ceremony kan Kapitolyo provincial kung sigun sa iya nakahandaan sa indang grupo tanganin na magtaon ni na magkakanigong seguridad sa Kapitolyo asin iba-iba pang mga nag-aarabutan ng bisita para sa nagkapira na mga programa asin aktibidad kan gobyerno provincial kan Albay. Sinabi ka ini na maugma siya na nakalihis na mga semana Agosto 15, 2022 nagkaigwa na sindanin final screening as in orientation kan 76 na newly hired personnel kan CSU kung kaya nagtutubod ini na dakula ng gad ang magiging tabang kay ini sa indang mga espersos. Alagad nagpagirumdom si Roldan na bilang mga empleyado kan gobyerno provincial kan Albay dapat daw na mag-cooperar man ang lambang sa sinday ng gad magkomiter nin kung ano pa man nakariribukan o kaya problema sa laog ka na sa indang pagserbisyo. Sa ngunyan, patagos ang pakikipagtabangan ni Roldan sa mga department heads asin iba-iba pang mga departamento digdi sa tuyang gobyerno provincial. Tangan na masiguro na kung may kinakaipuhan, lalo na sa lado kan seguridad pasioten kan Kapitolyo, maaksyon ang tulos ni Deni sa lado man kan Civil Security Unit. Roger, piraso manpower na dinagdag, tabi? 76. 76. O so, yes. Parang sarong platon sarong platon. Kumbaga. Sir Pio. Ano sinda, casual or job orders, over? Sa ngunyan tabi, Sir Pio, day pa manin pagtataram ko na ang mga ini regular na pero nasa estado pa sindakan casual, pagiging casual and job order employee. Okay. Sige, dagdag na fuerza yan yun sa Civil Security Unit. Sige. Yes, yan tabi Sir Pio, an information man haliman sa opisina ni CSU Head Elsie Roldan. With Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat tabian dyan sa istorya hali sa Kapitolyo Provincial kay retired police officer Elsie Roldan. Colonel Roldan yan tama ba? Kung tama sa ko yung pag-rundom. Colonel Roldan, sir. Good morning. Chief kan CSU Albay. Magtuga ka kumpadring Jomar, sisay ang pasyente mo duman. Pading Jomar. Huy. Kung sisi ang, hello pade. Ika ang magtuga, kung sisi ang pasyente mo duman, ta kung nahiling mo kung sisi ang kairiba ko, sumagina ko. Ika day, kumidbid so kairiba mo. To, ang kairiba ko duman, mga trabahantes duman sa ito establishmento. Bakit? Suri itong kamo o sa loob ng elevator, tapos trabahanantes. Tolong nag-iriba por lalaki, suwitong buwaka. Nag-ano ka naman? Tumuga ka. Nga bawal pa din na magiling lamang ki mga magayon na nurse. Hindi nga. Makahiling lamang ki ano ini, so maalas na hilingon. Sa gabos na pagbukas ka kang sukwarto na guritaas, maling ko pa ding Jomar. Nagano ka digdi. Maray nga ni, taday ko kain pa. Ika pa de, maritisong ka, isipon mo pa de. Ana. Nagbukas o elevator, nagiling ang kitang duwa, nagsara so elevator,
pinugol mo pa pagsarata. Gusto mo ng ganda ramong konsisang kay riba ko? Bubutlaan ko talaga. Bubutlaan ko talaga. Tani-discover ko. Ang problema pa dita. Dahil mo nahiling sa kay riba ko, pero nahiling ko sa kay riba mo. Buwan. Buwan. Kaya, sa mga may gusto tabing maharapan, yan, konsiste ang kay riba ni Pio sa lawag kang elevator, i-announce ko ang number ko, sa kuya, ay chismis, imaritis ko sa Indo. Tobod-tobod ka. Kagabos na pabukas ka elevator, sikpaning Jomar pag nabutlaan ko. Sabi ko doon sa kaiba ko, gilid-gilid sa likod ka sa likod. Sige, Pade. Good morning. Pade, nasa lamisa ng unya ni Mayor Crisel Lacman Luistro ang sarong executive order para pirmahan. Tangani na ibalik na sa dating taripa ang pamasahe sa tricycle ligdi sa siyudad Cantabaco. Sa executive order na ipanumerado, kakaganang pa sa ng numero niya ni Mayor Crisel Lacman Luistro, pinag-order kay ni na lilit niya na itong implementasyon kan provincial repair na picture-charge kan mga motorized and padjak tricycles digdi sa siyudad Cantabaco na pinautob dahilan kan pandemya, dahilan kan executive order na ini na effective mo dyan daw. So dating mga pinigsisiringin mo niyang padikan tricycle na haralang kawon dahilan ta ito baga pighirirasan na sa tulong pasahero o duwang pasahero, so bilog na trip, ibabalik na ini pa di sa dati. Yan. Na masababaon. So, anong rate? So, pre-pandemic rate? Pre-pandemic rate, ang susunod ng yan pa rin, di sa siyudad Cantabaco. Pero, sa susog sa sanggunian panglungsod, dahilan kan implementasyon kaining pre-pandemic rate na babaon na maray, bukas naman ngunyan ang sanggunian para akseptaron ang petisyon kan mga parada na magpalangkaw nin pasahe dahilan kan paglangkaw man kan gasolina. Yan. Kumbaga, Pade, ang rate ngunyan na nasisingilo na po ngunyan daw, itong kampanao na nasa 40 pa sana, ang litro kang gasolina o 30, 36 o 40. Dahilan nasa 70 naman ko niya ng presyo ng gasolina dito sa siyudad Cantabaco. Sinabi ni Kagawad Rainier Bursa, Chairman ng Committee on Transportation, magkakanigusan na napaunrahan naman ang petisyon kan ibang mga parada na magpalangkaw naman sila rin pasahe. Pero iyan, ma-implementar pa yan pagkatapos kan mga proseso arog kang public hearing, asin sa mga masunod na aldo pa yan. Sa ngunyan pa din, balik na sa babaon ang presyo, pasahe sa tricycle asin padyak digdi sa siyudad Cantabaco. Okay, Kumpadring Jomar, gura ano so pre-pandemic rate sa tricycle over? Ala taon kakonta so sa tuyang kodigo penal. So kodigo penal. Abrihan. Sir, untay di gapolini. Iyo sa tricycle. Kada parada iba tricycle ni. Duman mo nakita sa padyak. Sa padyak is 10 pesos kada pasahero yan. Yan ang average. Regardless kon saro o basta sa kada pasahero saro sana kun saro ang lunad mo 10 pesos sana ang singilon mo. Regardless of distance. May parada man lang initabi pa de, pero pag naglapas ka na duman sa ruta, madagdag ka naman madagdag naman kitit. Kumbaga, may mga taripa man yan. Minimum of 10 pesos. Yan. Pero kung estudyante ka PWD po da senior citizen, 8 pesos na yan paripiyo. Okay. Yan ang sa padyak. Sa tricycle. So range lang. So ang mga averages lang, tabi. Pinakababang average ninda. Actually, sa tricycle, ang nahiling ko digdi, araw kayo ning parada uno pamarirok kini halos nagdidalagan na sa nini sa 13 pesos. Okay. Regular fare regular so ibabawas pa diyan sa 20% sa mga estudyante PWD as in senior citizen. So ang marirok puro kuno nagdadalagan ang pasahe kay ni sa 13 hanggang 19 pesos. Yes. Tapos, alam ko na pa rin, magilid kita, nakaulang kita rin. Well, anyway, siguro Kumpadring Jomar, kung kaiyan, so basis, mga 12 pesos na lang pala, 12.
araw ka 10 pesos, pasay kada saro, pasayro, dahil pwede sarong pasayro ka ngaya sana, o duwa ngaya lang ka mo, singilong kaya lang ka, dapat, pag dahil man sila nagparada, kung pira sana ang, halimbawa, na-pick up ka lang sa dalan, kung pira talaga sana ang pamatahe. Halos nagdudaro lang sa 10 pesos pa din ang regular fare, 10 pesos na lang. Okay. At kung laman digdi ang maarakiat, siyempre lang kabo naman so gasolina, kaya open na ngunyan ang sanggunian pangnusod ka tabako na mag-receive ka sa mga petition for fare hike sa mga tricycle sa tabako. Okay. So yan pa din, ngunyan na aldaw na, padyak and tricycle. Baba na tabi ang pasahe digdi sa syudad ng Tabako. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar, sa istorya. Follow up, hali dyan sa syudad ng Tabako. So, pasimplehon ta na lang tabi, no? Sa Tabako, pipirmahan na ngunyan kan Alkalde, Crisel Lagman Luistro, sarong orden ehekutibo, na minamando, na unplete na dyan sa tricycle, Budapadjak. So, sa indong nakatuudan na prevailing fare bago magpandemya. Mabugtak man na yan dyan nin matrix nin pasabot sa kada parada. Mabugtak yan Good morning palantabi dyan sa gabos na nakaantabay sa Tabaco City and maging sa manlain-lain na lugar na pinag-abot kan sa tuyang broadcast sa First District sa Paagikan 106.9 WGB FM. DCGB po ang sa indong naantabayanan ngunyan. Tingog kan banwaan. Yan. So gabos dyan tabi na nag-arantabay ha. Kung gura ka ito suplete na pinagtataon nindo sa tricycle buda sa padjak. Kan bako pa pandemya iyuan ang susunodon ngunyan. I-implementar. Pero abrido na tabi ang lokal na gobyerno sa pagikan sanggunian panlunsod na mag-akseptar nin petisyon hali sa transport sector padjak buda ining so sa tricycles for fare increase. Grabe man baga talaga ngunyan. Pinag-increase na. Lalo na so sa krudo baga dyan. Dahil daw kita nakakakuan nin persona na makaka-explikar makaka-edukar sa to by the way segue na lang ini kung nata daw ta mas mahal so increase kang crudo adidyon baga kaysa sa gasolina and ang nangyari lugod mo niyan ang prevailing market price diyan sa mga pumping station gasoline station halos parehon ang crudo buda gasolina dyon halos pareho na halangkaw na nga ng crudo so daita na pwedeng maaplikar so kaitong mga panahon na mabakal ngayon ng bihikulo ang babakalon so di krudo tabarato ngunyan daay na po naglangkaw na so krudo kumpara sa gasolina so kada litro daay kitang nakakakuano nagtry ako kaan sa mga market players locals na to digding barkada pero maski nga nisin nangalas man kayang ta supposedly bagata barato so krudo barato man so increase medyo ba compared sa i-increase kung tanak kang gasolina. Everybody is expecting na mas gulpiso increase kang gasolina kada beses na minalangkaw ang presyo kayan sa merkado. Ito baba, crude ang nagugulpi ha. So talagang pangangaipog kan masa siguro ini ma-contemplate lang kita siguro iyon na iso epekto yun na ang crude baga naghalangkaw paano ang demand tayon ang fuel na kaipuhan kang masa budakan mga faktorya yun bako man na gasolina crudo kadaklan mga manufacturers producers crudo ang pinagagamit yan sana kung buhay ko tanak ito sa kato bagang Kuya Danny Azanya ekonomista ito dating vice gobernador abogado makaka-explica itong torturugar missing the wit and wisdom of Kuya Danny former Vice Governor Attorney Danny Azanya. Okay. So diyan po sa Tabako, bultadahan ta, ha? Iyon na po yan ang prevailing fare sa padjak buda tricycles. And magprepare na kamo so diyan sa taga Tabako na mga tricycle drivers, operators, pati padjak drivers and operators. Prepare na kamo kan sa indong petition for fare increase. Nanunungod man lamang, nanunungod lang na mag-increase man. Kaya lang, ayun na po yan. Ka kitang mga konsumidores so nasa sa nasa bottom line ining mga riding public
lalo na kita, dahil papadumanan. Maray, so mga operators kan jeepney, bus, tricycle, padyak ta, pwede silang mag-petition for fare increase. Kitang mga pasahero, saan kita ma-petition for increase? Diyan minatapos yun ang istorya, ano? Diyan minatapos ang istorya. Diyon, tapos. Wala. Sa totoo bagad yun, sa operator na yung problema, ano yun? Maglangkaw man ang crudo or aldaw ng presyo kaan o gasolina, wala silang problema. Nata. Babawiun man sa nanindaan sa pasahero. Wala. Pagkahapon, entrega sa indaan, mga driver ninda, papaanan backboard, kwenta yan, gabos. O, walang problema sa indang gayo. Babawiun masar kaya. Sa Manila nga ni Jun, one time makaining sukainitan baga kang pagparaytaas kang presyo kan petrolyo. May na-interview duman na sarong driver ning auto, pampasahero. Aram mo kung gurano ito so take home pay yata ninda ang kada aldaw sa Manila, ha? Ang kuan, ang makaulog ta, pigo computer. So duwang aldaw ninda dyan na dilin siya kan mga driver. So dilin siya na, ha, kan mga driver. Kabangang bulan ta ng sweldo. Manila yan, ha? Driver nin bus yata yun, so na interview. Duwang aldaw kaining dilin siya palan kung tutuuson. Kabangang bulan ng sweldo sa pero nagrereklamuan sa Manila. To exemplify, iyo po yan, ha? Ang nangyayari. So, dyan sa tabako, ha? Yun na pa, kuha na ka mo dyan. Balik na sa pre-pandemic ang rate sa mga plete. Tricycle ba na padyak. Piyo, sa nadigditabi sa Kamalig, aksyon na naman ni Mayor Baldo, pamasahe sa tricycle, ibalik na sa tabako. Yan, paki-follow up, tabi kay Pading Jimmy. Baysa na ta bad makahurun tamang kan si alkalde. Naghiribi ang mga driver kan pinaluwas na pamasahe kan syudad kan tabako. Natuod na pa ano sa mga driver na mahal ang pamasahe. At sa totoo lang, tabi no. Itong sa pagmahal kan pamasahe, hayahay nin maray. Sama ito nga ni so ehemplo ko sa Manila. Nako. Kaya minaaragrang ngay sinata. Natuod sinda yun sa gulping kwan. Langkaw kan dilin siya. Ano? Kahira kitang mga pasahero. Okay. Digdingan isa Baskaran Kamalig ang plete sa tricycle sa akos 12, sa Gurang 15. Paginubatan da hali sa Baskaran Kamalig. Paginubatan 12 pesos pag aki, 15 pesos pag sa Gurang. Maray na agad yan tabi kay Chaleti and Louis Bibar sa Barangay 4. Sagpon. Good morning. Yan kay Leti and Louis Vibar. Yan. Okay. Sige na, Jun. Anak buhay ng una, Buda Bareta. Mga mamshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga, lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis, check. Masarap, check. At caring-caring ng bulsa, super check. Ang non-meat shop, mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef or pork meat, isaw, fish or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na. Kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng
ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Dok, konti na lang naman yung kaso ng COVID-19. Kailangan pa ba ng booster shot? Oo, kailangan pa rin ng booster shot. Kahit pa bumababa mga kaso ng COVID-19, ay hindi pa rin dapat maging kampante dahil may banta pa rin ng mga variants nito. Maaari pa rin mahawa at makahawa ng iba. Kaya kailangan ng dagdag proteksyon laban sa malalang sakit at kamatayan dulot ng COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong Pakiramdam, hali sa DOH Bicol CHD. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Nakaskasan ko, babanatan ko. Ang gulong, babanatan ko. Kan Rexidol Forte. Bilis banat sa kulugkan payo. Baghat, kulugkan hawak, asin kalintura in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada adlaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning adto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. In the life you have a son. So choose not to. Sa bandang barkada GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose not strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink
responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click Services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakatalaan ng matawan ng disenteng sweldo ang gabos na nagtatrabaho sa gobyerno, kaiba ang gabos ng mga sanga, instrumentalidad, local government units, asin mga kumpanyang sa dirikan gobyerno in kaso maipasar ang propestong lakdang sa Senado. Sinabi ni Senador Rafi Tulfo na dapat mangenot ang gobyerno sa pagsunod sa regulasyon sa trabaho na mataon ng diretso sa gabos ng mga empleyados na makaresibi nin minimum wage asin maipantaya sa industry standard. Sa iyang sinabi na sagod ngunyan, dakol o kadakol pang mga empleyado sa gobyerno na daipang seguridad sa trabaho asin magakanigong sweldo kaiba ng street sweepers asin traffic aids. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Energy, magpursigi. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. GSM Blue,
Choose what's true. Choose GSM Blue. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuling bareta oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung 2 kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang ganda ng saranggola ko! Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat Jun, belta na kita sa ultimong kabtangkang programa Tingog Kanbanwaan na 15 minutos na lapwas ang alas 10 nin pagkaaga. Kumpadreng Al, good morning! Yes, good morning. Paning ngunyan pasana, preparado na ang ibang grupo ng mga konsumidores kan APEC o ALECO na mahampang sa nakatalaan na Special General Assembly sa maabot na September 3.
Saro sa mga grupo na ini, iyo ang tigapod na Aleco Resistance Movement, as in Aleco Reform Movement International. So grupo ini ni na Noel Cantal, so dating taga Aleco kaito, as in Willie Marbella, iba pa mga pag-iriba, para ipresentar ang sa indang opsyon na tibaan lamang dangugon sa nakatala na Special General Assembly sa hampangan ni Gobernador Noel Rosal, as in mga taga NEA o taga ERC kung igwaman sa pag-abot kan Asembleya. Iyan ang magayon na portion pa din na nadangog ko. Ani o presirinda, opsyon ba kung magparabasol makiiwal? Correct, Opsyon, primero opsyon pinansyal kung ready ang kwarta ninda na may makukuhaan talaga na nanganing di kita maputulan in kaso singilong kita kan mga supplier ng kuryente. Roger, pade, actually, gwasindang 4 na puntos na pig-release sa tuya. Yan. Nagkakampir ang mga paagi kung napapaano mabago ang sistema kan supply ta kan kuryente digdi sa Albay. Enot ang agenda ninda digdi o kaya over ninda pababaonin 50 sagkod 80% ang singil sa kuryente sa Albay. Sa papaanong paagi? Dahil man detalye pa kung paanong paagi. Yan ang aramon ta pa sa mga masunod na aldaw. Roger. Pandua, dai daw maggamit nin pondo hali sa luwas o sa investor dahil may kwartaman ang kooperatiba nin haros 450 sagod 500 milyon pesos. Okay. Na ibinaya daw ini kan mga konsumidores. Okay, hain ito, cold cash ba yun na ready? Hain daw ito. Okay. Yan ang dahil pa maintindihan. Pantulo digditabi pa de, ang sabi ninda, dahil maggamit nin fuel, hali sa SMEC, kundi gamiton sa Albayano, para sa mga Albayano, ang renewable o kaya ining geothermal sa tiwi, asin na bakman, imbes na nagkikinabangon yan mayormente, iyo ang ibang lugar minabalik digdi sa tuya, kita lugod so masalangkawan bayadan sa kuryente. Magayon na mga proposals, ano? Sige. Roger, tulat pa de, ang dapat apat digdi, sabi bawion, ang bakman, asin tiwi geothermal, sa mga pick-up nindang oligarkiya. Naglaw na naman. Naglaw na naman. Ano oligarkiya? So mga kapitalistang dakula, no? Mga yun na, kapitalista, burokrata kapitalismo, yun na naman Pakabasa ko yun, di ba di? Oligarkiya, yun naman Oligarkiya. Yun na naman Iyo yan, kaya iyo yan nagkaapat na mga puntos tawi ba di? Nabigpresentar Parlamentas pag-release sa tuya bilang ipipresentar ini officialmente actually na ipipresentar na daw ini kay Gobernador Noel Rosal. Minaging Lunes, Agosto 21 sa indang initial na meeting, pero formalmente ipipresentar gyara ini pag-abot kan September 3 yan sa gibo na Special General Assembly. Sige. Yan ba para mentras ang impormasyon pa digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa istorya hali dyan sa luwas. Madali na managadaan sa maabot ng Sabado. Hororo. Now, madali sa na Joshua tatawan tayo ninindit na pahapyaw Garo masa na kita baga paano ka andyon igwanin auto na flat. Ready so spare tire ta na gagabuton ta na sana isa salida ta dumasa na flat na gulong tanganing umabanti kita tulos. Yan ang logic, yan ang parallelism na gusto niya tong iladawan. Dahil na kan mga basol baga na tayo na yaon na so level of discontent baga dyan gustong pahalion so APEC. Okay. Now, iyon na balikan ta so ehemplo ta, auto na flat. Ready so spare tire ta? Tanaplat so sarong gulong, may pang salida kitang yaon, pagabot, paksalpak, abanten auto. Takun dai,
Ano po ang opsyon niya to? Yan. Itong sunagkaapat na pinaglatag kang grupo ni Noel Cantal, doable ba yan and ready na? Iyaon na ba yung cash na kung singilong kita kan SMEC, buda iba pang power supplier, sali sa WESM, igwa kitang mahuhugot, uni na po. Cash yan. Or unian sa mo yung option, kumbaga, sabi na nga ni igwanin pa sistema, mode of payment, kung paano, and ano ang igarantiya ta na halimbawa lumaog kita sa agreement ning pagbayad sa naning kung arog ka ining porsyon kung da ita kaya sukas na pigahagad ninda bulan-bulan, igwa kita ning workable solution na igwa kitang steadyng makukuhaan ning kwarta. So pigasabing 400 million, would it be sufficient enough? And hain na po ito. Tabi, yan, ang punto tadig di is, asigurasyon sana na pag humali man agad ang APEC, na desidido man ng APEC, dae man sina nagasabing mangutiil, yun, kinaagahan ngaya pag nagkuhan talagang desisyon ng Special Assembly nga, kung ano na talaga, mahali kami pack up, pero pay up man ngaya, i-reimburse manindo kami. Now, pag abot sa puntong araw na kaiyan, ano na po kita? Are we ready? Paano na yan? Jesus Mario, si ba yan? Papa Mar? 450 million, yan yung expected na mag-ulit monthly. Monthly, yan. Yan, 450 million monthly na konsumo. Yan. Collection. 450 million. Okay. Now, sa 450 million na collection, tabi, sa inyo mapapasiring solely sa natabi duman sa pambayad niya to sa mga power suppliers, or makuha pa kita dyan sa 450 million, makuha pa kita dyan pangsweldo, pambakal ning kontador, pambakal ning wire, gabos-gabos. Piran matatada dyan, iyan ang pag-urulayan na tabi dyan. Bako na itong subiw nag-urugat-ugat sa dagit sa APEC. Yao na, igwa ng konklusyon ng albay, tapos na ang konklusyon na yan. We now move forward, tangani na dai kita umabot sa punto na paghumali ang APEC, bako kitang preparado. Iyan ang punto ta. Dai kita nagsasabi na nangangutiil kita, na dai dapig di depensa atang APEC, bako ang pigtatarami digdi, magready kita kan opsyon contingency measure ta gusto ta bagang pahalion sa APEC. Yan, iyan ang pagharandaan diyan. Ibagang pigasabi ni Governor Noel, pag-urulayan ta ngaya iyan. Kung anong opsyones, di ba? Yan, sige to. Sa Sabado na yan maghapon, alauna ning hapon kayo dan sundo matapos ang huroron. Ang tabi inda ko sa nangani ko nimbitaran man sa APEC diyon. Pero dahil good maatindi, ta gusto mong tarok-tukang ka dyan, tabi, no? Ay, nako. Joshua, good morning sa imo. Go ahead. Yes, good morning tabi Sir Pio. Good morning man sa mga paraan tabay, sa mga dagdag pang bareta. Nagkaigwa naman ning pagbabago sa ruta ning mga bihikulo digi sa Banuan kan Daraga. Particularmente na tabi Sir Pio sa kalabaan kan T. Perez Street. Iyan matapos na puon kasuod manghapon. Isado na parang entras ang kalye sa hampangan kan munisipyo. Dahilan ini sa patrabaho kan ipigtutudok digding 3-story building sa kataning mismo kan municipal hall o ining business center. Sigun ki Public Safety Office o PSO Chief Rene Portillo, itigtupay dali na ni Mayor Awin Baldo ang patrabaho kan nasabing establishmento kung kaya isinarado na muna ang nasabing kalye dahilan sa masunod na mga aldaw yarao na digdian mga heavy equipments. Apwede kayan sa nasabing kalye yarao naman sa mga tulda ng mga nagnegosyo in celebration para sa mag-abyuto na fiesta. Ang sistema tabi sirpiyo kan mga bihikulo paglaog digdi sa T. Perez Street, madiretso sinda, asin pagtangod duman sa may kalye po baga papatukad man sa may simbahan, mapiko na sinda duman sa wala, maluwas na sa kalye Rizal. Mientras tanto, sa ibang mga bihikulo, pwede sinda dumiretso pa nindiit, asin pag-abot naman sa may kalye Lotivio, o ining kalye po baga sirpiyo, naaluwas mo baga bigs, tapos pagbalyong tinampo, so Daraga Bikiri.
Yan, imbis na magdiretso sila duman sa kalikang Tiper Street, matiko na sila duman sa wala, malawas naman na Kalye Rizal. Mantang sa mga bihikulo naman tabi sa Pio, lalo na sa mga private vehicles na mapasiring sa 3rd District, paglaog nila naman sa Lutibio Street, malaog naman sa may Partikan Daraga Bakery, matiko naman sinda, malaog na sinda sa Daraga area, matiko naman na to, malawas na sinda, duman sa may Kimantong area, sa may Hampangan na Kansyel. Yan. At duman na sinda, malawas, pero direksyon na pa 3rd District, pati man sa mga Patonsogon, pero direksyon naman pa itaas. Roger, sige. Okay, so yun tabi, Sir Pio, ang mga pagbabago sa ruta kan mga bihikulo, digdi sa Banuan ka na Daraga. Alis sa Luwas, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua, sa istorya hali dyan sa Daraga. Sa rupang report, bago kita mag-wind up, ngunya na Martes. Luwens Barcena dyan sa iyang location. Luwens, go, go, go! Salamat tabi, Sir Pio. Good morning sa mga barantabay, sa mga dagdag pang bareta, istriktong pigpapa-implementar kan Legazpi City Task Force Kalinigan na dai naman mabaransiwal ang mga paragyan danin tusok-tusok asin mga basura kaini para maging baralanggado naman ang pinagdadayo na ngunya na Kalayaan Park sa Barangay Gugun, Legazpi City. Ini makalis na pagunambitan ni Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Marbella sa DCGB News na istriktong clean as you go policy. Yan. Pinag-iimplementado sa mga paragyenda digdi asin dailala na natin mga traskan tabi, Sir Pio, sa lugar. Ita kaso nakaaging mga semana, gulpian basurang ibiwalat lalo na kung weekends. Roger to that. Ngunyan, ang sistema pala supigapod na kay go. Roger to that. Clean as you go. Roger. Dahil ni mga basurahan dyan, tanganing madisiplina sa tabo. Oo. Okay. Tabako magkakanigo, nalaganan ini, baka magtarapok naman, tabako segregated. May magayon man daw na resulta sigon kay Marbella, tapos magterenda, kanya-kanyang akbot, bako arok kan regular na may ididestino pang malinig. Alaga dahil sa pagdakulkan mga basura, daiki kaya antiwangwang na mga basura. Nagsurunod man daw sigon sa opisyal ang mga tao digdi asin namamantinir man daw ning kalinigan maski itawo ininin marhaya. Pangapudan man ni Marbella sa mga madarayo digdi na bagpark man sa tamang lugar apisar kan siring na bagay ta maiwas man sana ang Kalayaan Park asin magsunsuna na dai magati sa lugar dahil taan kalinigan kang Kalayaan Park patunay na kaya man kan mga taga Legazpi asin mga nagdadarayo digdi na imantinir ang disiplina. Roger. Yan tabi, Sir Pio, at mga dagdag pang istorya linig sa luwas. Ako po, si Luwens, Bursi Barcena. Salamat, Luwens, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Okay, at tabi ha, sa September 3, mag-aratindir kita pag-aadalan ta sugabos na mga opsyones. Ta kung sige man sa nang ngawa-ngawa, tanaday man kita ning opsyon na viable, doable, nako, mapagalian tabi ha. Yan ang punto tadigdi pag-adala, no? So, grupo na Noel Cantal, ano yan? Sige, magayon. So, grupo maning kong sisay, ano yan? Okay, pwede ba to? Ano yan sa grupo ko ni? Uniyan, tanganing ready kita sa ano man na eventuality. Okay? Yan. Mag-aratindir po. Magdangog, paghusayan, mag-atindir, aksin magdangog sa explikasyon kan mas nakakaaram sa satuya. And kung anoan mapagkauruyonan dyan, unian sa tuyang formula, tabi, o di makuha na, sige, tapusin na ang kontrata kan Apex sa Aleco. O sige, pagkatapos kan, unin na po, ready na kami. Unin ang staffing pattern, unin ang manungod sa technical aspect, unin ang manungod sa financial aspect, unin naman ang mga contingency kung igunin mga emergencies, unin man ang samuya man na makukuhaan ng pundo, tabi, tanganing kampante kita. Iyan ang punto di vista tatabi. Pag-aadalan ta kung ari na mga grupo dyan an makakataonin maray na opsyon or kurumbinaron iyan pag-adalan kung arin an doable kurumbinaron iyan takaning umabanti so autong naplatan nin gulong. Bagay ang gulong man sana baga napaplat bako man nasububong. Iyan po ang punto taba kung sa kung ano pa man na bagay na sa pagkapiloso po baga. Umatindir ka ngayon, yung panaramon mo, nako, iyo na tinaramtana ayan tabi. Umatindir ka, magdangog kita, ano po ang maray na gibohon? Diba? Arugan, simple as it is, mag-atindir, aadalan ta, grupong ini,
Ano po ang sa tuyang ipighahatag na solusyon? I-scrutinize ta. Okay. Grupo naman na ini. Ano man ang solusyon nindo? Manungod sa technical matters, sa systems laws, financial matters, administrative matters, ilatag po nindo. And paano tayan gigibuhon? Paano diyan gigibuhon? No rin ang sa tuyang projected date, rehabilitasyon kan mga linya, gabos tabi dapat yan lumuwas diyan, maintindihan tanata. Who knows? Tibaad iyon ni ang turning point mananggad na makuha na so patama-tama kan pagpadalagan kan kooperatiba niya to nin kuryente. No po, nauuyam ugarin ka mo. Tang gusto nindong madangog sa naso pagparatakihon so apek, so pagmudahon. Tapos na kita sa bagay na let us talk intelligently na. Tabi, okay, yao na yung dagit, diskontentado kita. Ano ang opsyon ta? Diba? Magpara-ugat-ugat man kita digding ka babatikos oral daw. Dahil kitang pinag-urulayan na opsyon. Uyo na baga sa September 3, maaraman ta na dyan, pag-adalan ta na po, ha? Yan po ang programa. Salamat ka sa iyong pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Good morning! Try the new gym